Neil Smith ar gicrydd, chyfyd ti sydyn at Mike Pearson. Pearson yn disgyn yn y cwrt! Ond mi oedd y dyfarnwr yn y fan ar lle. Iwan Williams yn cwyno a gafodd McCormick gyffyrddiad amheus. Sean Pearson ar cliriad. Hir o gwdol o dan I hyd yma George Harry. Harry McCormick yn y fan ar lle. Tîm Iwan Williams mor agos, fiath gwdol o dan I hi. Arbediad rhagorol gan y golwr. Baines ar gigrydd. Walker yn taflu dyn at y bel yn taro draws Mendes. Ar cliriad ffodus. Mike Pearson oedd yna I Llandudno. Walker yn taro'r trawst i'r ymwelwyr. Ac yna Mendes yn agos. Declan Walker. Bel I gyfeiriad y Madi, Mike Pearson. I beniad o ddim yn argyhoeddi. Rwan ar ergyd Sean Pearson. Ar arbediad. Yn aill frawd a'r llall yn ei chanol I. Connolly ar tafliad. Hughes oedd yna John Owen. Owen, mae'n disgyn I Smith. Leo Smith. Leo'n gwybod bod hwnna'n gyfle da i'r tîm cartra. Wallacott. Pearson. Pas lac. Paulo Mendes, mae'n disgyn I Ashley Rwan. O Rwan I hun y disgyn yn y cwrt. Connolly oedd yna. A mae Mr Townsend yn pwyntio at y sbotin. Wel ydy hwn yn benderfyniad dadleuol. A'i ysgwydd I ysgwydd. Ond Declan Walker, fo sgoriodd yr unig gol yn y gêm gyfatebol yn gynharach yn y tymor. Dim gobaith i'r golwr. Llai na 10 munud o'r 90 yn weddill. Declan Walker yn rhoi aber ar y blaen o gol I ddim. Kai Edwards at I frawd Zayek. Zayek yn llithro. O Zayek Edwards. Bydd othros I Benon yma yna. Yn taflu di esgyd I fewn i'r dorf. Mae'r dyfarnwr mynd i'w boced Mauritius di gweld y cerdyn melyn, cerdyn coch I Zayek Edwards yn erbyn Aberystwyth. A'i efaill o, Noah, yn gweld y cerdyn coch y penwythnos dwytha I Gaernarfon yn erbyn Aberystwyth. Real 6-pointer and I thought we deserved it over the 90 minutes. You know, the lads put a good shift in, defended really well and we always looked dangerous on the counter-attack. So, yeah, over the moon. Chi bod wedi dal yr oge fewn y fan am dros di hanner awr eto ac da ni angen dynion. Dwi wedi roed yn ffydd mewn yn y grŵp yma am ddigon hir. Da chi mewn gen ni mixsiwr o hogia profiadol a hogia ifanc o'n i'n meddwl oedd isio profi hynna'n yn y gyngrair yma. Ond y gwir ydy, maen nhw'n gadael ni lawr. Di rhaid digon da, ond hwn di'r grŵp gynnau ac mae rhaid i ni wneud beth amdano fo'n yn sydyn lle, achos da ni mewn scrap. Sa'n pwynt cuddiad tu ôl o fo. Dwi'n fed up o ddod yma bob wsnos a trio defendio fi'n hun a defendio'r grŵp lle. Ond mae fyny iddyn nhw codi sgwydda ac mynd eto. Pawb yn eich gweld chi ar ôl gêm y Seintiau Newydd. Oeddech chi reit emosiynol, mae'n amlwg wedi gwylltio. Cwestiynu falle un y ddau o'r hogia, ydych chi dal yn neud hynny heddiw? Yndw tad, yndw. I fod yn deg, dwi'n meddwl oedd y perfformiad ar y cyfan lot gwell. Ond athyn ni fewn hanner amser nes I ddeithio nhw, da ni'n colli'r gêm a, does na ddim siawns bod ni'n colli'r gêm achos gathon ni cyfleon yn y hanner cyntaf lle os di George Harry'n sgorio honna, mae'r pwysau'n dod I ffwr a da ni'n mynd ymlaen I gyro'r gêm. Ond dyna di'r broblem ar y funud, mae bob dim yn mynd yn erbyn ni, da chi'n gwybod mae'r penalty reit yn diwedd, ond dwi'n chwilio am reaction, da chi'n gwybod, dwi'n chwilio am sgwydda'n codi, a mynd nôl y bel, mynd I roi ti nôl yn canol a mynd eto. Ond eto mae'n adlewyrchu'r grŵp gynnau ydy pan mae'r chips I lawr, os am cymeriad yn codi nhw fyny, fedrai'm dibynnu ar Kai Edwards, fedrai'm dibynnu ar Mike Pearson I godi pawb. Mae rhaid i'r John Owens, mae rhaid i'r Leo Smiths, mae rhaid i'r Toby Jones, mae rhaid I pawb cymryd cyfrifoldeb a fedrai'm coachio calon, fedrai'm coachio cymeriad a gan o gysau fi am alw nhw allan achos os wbath dwi eisiau nhw ddysgu, mynd ymlaen yn ei gyrfeoedd lle achos fel yr rheolwr, mae'r banch I gyd yn dod lawr arno fi lle a dwi igon cry, igon solad I gymryd yr fflac I gyd achos fi ydy'r rheolwr. Ond mae rhaid iddyn nhw hefyd gymryd chydig bach o fflac a baich hefyd. A pan mae bob dim yn mynd yn eich erbyn chi? Wel, be am yr ail gardi melyn a'i Zayek Edwards? Ia, dwi'n teimlo dros Zayek achos mae Zayek wedi bod mor consistent bob wsnos. Mae esgyd wedi dod I ffwrdd mewn tackle
yn dim wedi taflu'r esgyd oddi ar y cae, wel, ond rhan o hynny ydy drio cael ar y bel eto, sgyn fo'm amser roed yr esgyd nôl ar lle, achos da ni un gol i lawr a mae eisiau cael ar y bel i drio wedyn. Ia, mae'n petulant, achos dyla fod i ella meddwl sa'r referee'n stopio'r gêm, ond eto mae o just yn compoundio bob dim sy'n mynd yn erbyn ni ar y funud, y penalty, y cerdyn coch, ond mae rhaid ni sefyll i fyny, a mae rhaid ni sefyll i fyny i sydyn. In this league, we don't get carried away because, you know, if you lose a couple, you're straight back in it. So that doesn't mean a lot. You know, I said at the end of October, we'll look at it and then we can take stock. All we know is we've got a big game now at Llanelli next Friday, and we'll go there, and it's going to be a really tough game. And if we can get 3 points there, we'll be in an even better position. Dwi'n mynd un sydd yn rhoi give up. Da chi gwybod, mae'r bwrdd sgynny ni o hyd tu ôl i fi. Da chi gwybod, da ni'n gwybod na fod yn saff ydy'r nod, achos bod y cyllid wedi cael ei dorri yn yr ha. Ond dwi'n mynd i fod mewn scrap. Da chi gwybod, dwi wedi rhoi bob dim i fewn i'r sgwad yma, i'r garfan yma yn yr ha. A dydy pethau ddim yn mynd yn ffordd ni, a mae rhaid i fi edrych ar fi'n hun. Da chi gwybod, swn i'n rhoi bai ar y bwrdd sa'n nhw'n cael gwarad ond yn fi fory oherwydd di colli'r gemau da ni wedi colli. Ond dwi'n mynd cuddiad, dwi dal yma, a na i dal gwffio hefyd.